Hashtag Spanish. Buenos dias. Good morning. Buenas tardes. Good afternoon. Buenas noches. Good evening. Gracias. Thanks. Hola. Hello. ¿Cómo estás? How are you? Estoy bien. I'm fine. And you? Abbas. What is your name? ¿Cómo te llamas? My name. Mi nombre. Where are you from? ¿De dónde eres? ¿De dónde eres?